Ҫӗршыв аталанӑвӗ тӑван килтен, ҫуралнӑ ялтан, районтан, регионтан пуҫланнине Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӗнче ӗҫлекенсем те ырлаҫҫӗ. Паян Энӗшпуҫ ял тӑрӑхне тӑватӑ ял кӗрет. Вӗсенче пӗтӗмпе 1500 ҫын пурӑнать. Пур ӗҫе те пӗрле килӗштерсе тума хӑнӑхнӑ вӗсем. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗн те аякра тӑрас йӑла ҫук. Кирек мӗнле ӗҫ пуҫласан та пуҫарулӑх кӑтартма васкаҫҫӗ вӗсем. Хамӑр ӗҫрен те пӗр ытларах халӑхпа ӗҫлес тесе тӑрӑшатпӑр. Пирӗн старостӑсем, общественный ӗҫсенче хутшӑнакан ҫынсем нумай, депутатсем хамӑр пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Вӗсен активлӑхне пула хамӑр ӗҫсене пӗр юлашки вӑхӑтра туса пыни пирӗн курӑнса тӑрать. Энӗшпуҫӗнче пушар сӳнтерекенсен постне туса хунӑранпа тӗслӗхрен кӑҫал 88 ҫул ҫитнӗ. Чӑваш Енри чи аслисенчен пӗри шутланать вӑл. Пушара хирӗҫ кӗрешессипе энӗшпуҫсем паян та палӑрса тӑраҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла кунта пушар хуралне те йӗркеленӗ. Ҫулсерен халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса энӗшпуҫсем малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче 2009 ҫулта уҫӑлчӗ офис врача общей практики тата ытти ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ тирпей-илем кӗртес тесе те пӗр халӑхпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Ӗҫлекен ҫынсен ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Татса паман ыйтусем те чылай-ха. Ҫитес вӑхӑтра 150 вырӑнлӑх культура ҫуртне хута ямалла, шыв ыйтӑвне татса памалла, ҫулсене ҫӗнетмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев.